Mwaramutse. Tuba tubyukiye ku gakoma sha nk'abandi bantu bose. Ashira gusinza byibuha cyane nkaturika we. Sibashobora kubyifata wabiretse. Ibikoma cyo kaza gakoma karimo gasukari gahagije. Kano kapaka bananiye. Cyangwa mwakisha ahubwo. Ni gutya da. Si gutya we. Oya. Hagari gutya. Ni gute? Nka kano ka amafaranga umuntu aba yakaguze kari bukorere imwe gusa. Kari bukorere imwe se cyari giye gutakaza cyane bagwaye. Abaye bagwaye. Nose n'abantu tuziranye bari baje kwa muganga. Ntabwo kwatuye kure. Ntiwajya kumusura yarwaye n'ubundi wajya byahose. Kandi biba bigishwe. Turi kuriye. Use Urasura ry'inyama. Nvuye gukaraba. Umuntu wagwaza atagwaye bwaki. Ushobora rwaye? Nagwaye. Rwaye iki? Rwaye inza. Afite Aziko bitaro. Bagiye kubyaza umuntu baravuga. Ubuse ngo n'inzara ufite uramusunika. Reka. Narose. Ushobora nabi we. Wala nabi gute. Ushobora. Kwaje kongera kugira. None se kubitera. Kacuka. Abura gasenda. Ko rayo giye iri ase n'uruzanye. Kwinjira urusema. Wowe se? Uhita upima desi. Aha. Nagufwa. Nuko tumo dukutu